fit shout, I no fit talk. Na im me I say, had it been dey use this same energy wey dem dey carry use ever since May Edochie come outside, things for better. But they decided to look elsewhere. Na now all of them don dey run kitikiti, don dey run katakata. Dem no wan talk na wetin be that thing wey dem dey fear, wey dem no want make May Edochie come outside come talk. As Uche Edochie, you guys know am very well, the brother of Yul Edochie. Una know say this Uche na the man wey ever since day one wey Yul Edochie come outside with Agadi Na My Baby, he was the first person to support his brother openly. In an open letter, e come talk say im brother dey even capable of doing whatever he wants with his private life. He fit marry any woman. Una remember very well, my people. Na this same Uche Edochie, immediately May Yul Edochie come outside yesterday as im brother, wey two of them don dey cook Agadi Na My Baby matter. Dem say Yul Edochie rush dey cry for im brother Uche, say make Uche hold im phone, check May Edochie page, make him see wetin wey dey happen. Like you all know say May Yul Edochie, she dey still dey follow Uche Edochie. May Yul Edochie, she no send. No matter anything, una know am. She no dey use bad dey pay person bad. E no dey for her nature. Dem say na like that Uche come rush see say May don come outside. Im come dey shiver, my people. Na me I come dey ask person wey tell me this thing say, why is he shivering? Why Yul Edochie never drink water since yesterday? He don dey implicate everybody, don dey call everybody wey he feel say im go fit get advice, wey he feel say dem go fit help am concerning May Edochie. As our beautiful royal Queen May don decide say enough is enough, it's time for me to come out, my people. Dem say the Edochies dem in general, they don dey shiver. Before I enter into this matter, una go hear wetin happen. Make I greet all of una according to una time, place and location. Na Hot Kongosa Gist be this. If you like it here, please kindly do the needful. We have a membership as well. Thank you so much, my people. Uche Edochie, im wife, and May Edochie wife, according to how they explain to me, they have always have a very healthy and good rapport. My people, make una dey hear wetin happen. Because Yul never rest. Im don dey press all the buttons. Make him see how May Edochie go go inside again. How May Edochie go calm down, no dey come outside, because according to wetin dem say, the version wey Yul Edochie come dey bring. Una remember that time wey Yul Edochie talk say im pikin tell am say goodbye o, wetin wetin can be. Then im come go. Then im dey for room. Before im could say anything, im pikin don kpai. Dem say the version wey May Edochie dey prepare to come talk wetin wey really happen. My people, dem say na May Edochie version dey make the Edochies right now, dem no fit sleep o. According to the information, dem don come outside talk say as Yul Edochie call im brother, wey na Uche, wey im na im paddy paddy when it comes to all this kind of yeye matter for Judy Austin, im come dey beg am for advice. Uche tell am say make im no worry, say im ma go tell im wife, because im know say May Edochie and Uche Edochie wife, dem still dey talk. Dem say no be like before, because when I ask say, ah, May, dem say yes, May still dey talk to them generally, but no be like before. But yes, they still have that communication. The wives dem, they still have that communication. Dem say Uche come tell Yul say make im no worry, im go tell im wife, make im wife talk to May, unto say make im wife advise May say make May no come outside, make May no enter social media. As she don come outside now, e good, but make she no dey come outside again. Make all these things just cool down. Make Yul Edochie no dey get all those things wey people dey come im page, dey come tell am many many things. And besides, dem say the most thing wey e come dey make Yul come dey feel say May Edochie coming back will just make him and Judy Austin dey in a very difficult and crucial situation, my people. Dem say because of how the whole Nigerians, the whole celebrities, Dem bow down for me. Una don see am for her comment section. Na who wey no come greet me? Na which celebrity? Even people dem wey on a very good day me no know dem o, but una don see wetin happen, and they are still more are yet coming out. Dem don talk am, my people, say Yul don dey cry. Say na him be the celebrity, but that one no be the thing wey dey tell him brother o. Make him brother help am anyhow him fit, make him give an advice or make him look for person wey go talk to May. Say as May don come outside that yesterday, make she no come outside again. That there is no need, there is no point in her coming back to social media. Say yes, quite sure. Say him pikin don kpai. Na so dem say Yul Edochie dey tell him brother o. Dey cry, dey beg Uche for a solution because dem know say May is unstoppable. Na him, my people, na I come dey ask say, wetin be the thing wey Yul Edochie dey hide? Wey dey wan dey try every possible means. E don dey talk to people throughout yesterday, my people. If you see the countless people wey dem say Yul Edochie don contact concerning May Edochie coming out, the countless, even some celebrities wey they even saw his number and they did not even pay attention to him. They did not even give him a hearing ear because they no want anything concerning him. Yul Edochie, they said he could not even sleep. Na him una see say him go branch for him brother side. My people, my people, the thing wey dey inside strong. Uche Edochie send him wife, say make him talk to May, make him call am, make him advise am. And if May no want collect the advice, una hear wetin wey dem say o. Say make Uche Edochie tell May say dem dey invite am for next month August meeting. Say as all these things don happen, e go good make all of them dey village. My people, una hear wetin dey happen. Make all of them dey village, and then dem go file things out, dem go settle things out. Me, I come dey ask person wey come dey tell me this matter say, this Edochie dem feel say May na small pikin. This Edochie dem feel say May go even listen. Na him the person come tell me say na so Uche Edochie come plan and give him wife o. Say dem mad, dem no know why wey Uche tell him wife say make him invite May to the next August meeting wey na next month August, my people. Una don dey see how dem dey try run kitikiti, run katakata to drag May, to bring am down and to even put am inside that box wey May don talk say she no wan enter. May don talk say she don mourn im pikin finish. May don talk say nobody go oppress am. That's why it's one of the most important points and reasons wey she no join polygamy. Like I dey talk to my people like this, Uche Edochie wife dem say im call May. Make we take am as im be. I go tell una wetin happen. As im call May, e be like say May ma don know where the thing dey go. Una know say when person no dey call you every time, and that person come call you, you ma go don talk, "Ah ah, why this person dey call me?" Maybe na because of say im see my cloth for there or something. Dem say May come dey think say, "Ah, this one wey this woman don call me, e go be say na because of this my new post. Wetin go be the one?" But like you people know, May is the last person wey e go turn down on any call. Dem say she pick am o. Na I come dey ask say, "Ah, May pick the call?" Dem say yes, she pick the call. And as na women to women, dem say May pick the call. Na im dem say Uche Edochie wife come dey tell am, greet am, say dem don see her post with im family, say well done, say dem like everything wey May do, say e good as im come outside, come let everybody know say dem dey okay. That is well, so that im fans and people wey dem really love and support am go know say she is taking care of herself and also of the pikin dem. Dem say na so May come tell am say, "Then na you call me, come dey and tell me. If na this thing, you for even text me now. No need for you to call me." He say, "No, I get something else wey I wan let you know, May." Na so dem say come dey talk o. "I wan let you know say this your outing wey you come outside, im good, but im go better make you no dey come outside like you wan dey, as you dey do before. Im better make you stay, make you just dey inside, make you no dey enter social media active as before." My people, una dey see how these Edochies dem dey? They get something. I come dey talk this thing say, person wey tell me there is something they don't want May Edochie to come outside and say. It is not normal say Yul go dey cry for im brother Uche. Uche go send im wife make him talk to May, say make she no come outside. As she don come outside, that one don do. Make she now continue to dey as before. My people, like I dey talk to una like this, I come ask the person say, May Edochie, did she agree or not? Because me ma, I wan know. Dem say May Edochie tell im co-wife, make I call am like that because dem marry dem for the same house. Im tell am say im dey like am. Im know very well say e don tey wey two of them be friends. E don tey wey two of them dey know each other. Even as a matter of fact, some of their pikin dem, dem get the same age grade. For this and more, im go give am that respect. But you see anything concerning her life and how she wan live her life, nobody go come outside come tell her how she go live her life. So if na that one wey she call am, please, make she no dey call am like this, because she know very well that May, na so dem say May dey tell am o. This Uche Edochie wife wey Uche go push am say, "Go and tell May," because you know say Uche, im man know say im no go fit call May dey tell am that thing. Na im go send im wife, because he know say im wife and May, they have always been in good terms. May don celebrate im birthday when they were in good terms. May don do so many things. They don do many, many things. People, the record and history is there to back it up. So na im Uche go push am say, "Go talk to May. Make May know say as she come outside, make she no come outside again." May in all tell am say there is no way she know anybody wey dey behind this issue now or this idea go stop her. They wan stop May o, my people. The Edochies, they wan stop May from coming back. They wan see how May Edochie go no come back active as before. But May don talk am say nobody. And you see that August meeting, as I come ask say May Edochie, she accept to go for the August meeting, my people. Dem come tell me say the thing wey May talk na say she no go go village. Say she don just go bury im pikin, be say she don go village for now. Nothing wey she go go do village. My people, after all, people wey dem know May, dem say she no dey really go the even August meeting when she and Yul dey well. She be Lagos woman. Once in a while, dem dey go unto say their branch, the Lagos branch, dem dey go. But no be say every year. So this August meeting wey dem wan use am now, bring am down. May don talk say she no dey go. My people, na the thing wey dey happen now. Dem dey try to see if May go go village. Dem no know why. If dem wan make May, dem wan talk to am o, or dem wan do this. But thank God say May dey talk im own as im be. Say she is not going. She no lose anything for village now. Im just bury im pikin, and at the same time, nobody will stop her. She don come back, be say she don come back. I go draw my curtain, see o. Una don see wetin wey Yul dey do. Carry all im family, dey drag dem, make dem talk to May. Because e be like say dem get something wey dem no wan make May bring outside. Because this one, me, I no even understand o. Anyway, na hot kongosa gist be this. Me, I just dey wonder. Make una drop una comment down below. Wetin una think about this? Do you think it's better for May to go to the village? I no know, but for me, I like as she say she no dey go, and nobody will stop her.